paññanto. Pahānindanato paṭṭhāya tathāgato mahākāruṇiko lokānukampākāya mātu dāraka mānavato paṭṭhāya citte na sadā saṅkhayaṃ sammāsambodhiṃ panti. Cakkavattito paṭṭhāya vācāya nava saṅkhayaṃ sammāsambodhiṃ pāṭi. Dīpaṅkara sammāsambuddhassa pāṇamūle laddhabyākaraṇo kappasattasahassadhikārī cattāri asaṅkhayāni samatiṃsa buddhākāradhamme pūrento yāva vessantārabhavaṃ āgantvā. Vessantaratthabhave sabbapāramīyo niṭṭhāpetvā pāramīkutaṃ Tusitapure nibbātitvā devarājabhūto buddhākāraṃ ñatvā sannipatitehi devabhummagāne. Kāloyante mahāvīrā vūpasamā dukkhūsīlā saddevakaṃ tārayanto phussāsu amataṃ paṭṭhanti. Anekasatisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ kālaṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Kāragahadhitusi puna gehaṃ na kāhasi. Sabbā te phāsukā bhaggā gahakūṭaṃ visaṅkhātaṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. So bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Paranimmitappaṭittato catuvesārasappato adhigatappaṭisambhito purisasīvo purisasañño imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussānaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. So bhagavā vā ñāṇa bhūto cakkhubhūto brahmabhūto dhammabhūto vata pavatta aṭṭhassa niyyānitā. Mātassa ṭhātā dhammasāmī dhammarājā dhammaṃ desesi ādi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosāna kalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. So paramā cittadhāratthayo santindriyo hitānukampī dayālū varaññū varado varāharo anuttaro anumocariko yathārūpo hopi. Lokatthaṃ sodheti tasseva sammāsambuddhassa idaṃ buddharūpampi mahiddhikaṃ mahātejaṃ mahābalaṃ mahānubhāvaṃ ūtuyeva sabbakālaṃ yāva tassa antaradhāna ekabuddho viya buddharūpampi mahanti. Ti yeva yo so bhagavā anantañāṇo karuṇākaro dīpaṅkara sammāsambuddhassa pāṇamūle laddhā byākaraṇo kappasattasahassadhikārī cattāri asaṅkhayāni samatiṃsa pāramī yo pūretvā sabbaññutampato loke buddhajāto tassa pādepi namāmi. Sambuddhassa sirīmato saddhammañca pūjemi kāle saṅghassa ca sāni. Yo seṭṭho bhagavā